Naimbaga malam tayo amin apo. Ay rabiin na eh. 60 na. Naimbaga rabi Nya nakapili kayo ti ibotos yun. Ay nakapili kayo. Sayon tumalipatan no adda ka ijay pagbutusan. Wano ay yanagan nan. Agur-uray kay pailaang. Kunada nga rod ka jak to mapan agbotos adali bakit kita di Facebook kunada jak kayat yapan ay jak pay mapan agbotos into no Lunes kunada apaya awang pay ma-inted nga pag tuition ko kunada di Facebook nakarkaro mo di maysa kunana no imawat ka di bangir sa ka imawat di bangir kayat na nga saon man nakaawat ka kunana di mo na naawat yon nagagibingay kay mat Gado ti agsal sa rudsod kanya, gapot ta umadanin, kunada, sino ti butosam apo, apaya, kasaludsod ak laang, jakayat nga ibaga, apaya, na ibagak ti butosak ka apaan nakmat. Dadagi tay mangdamag ti butosam, into na ibagam di kaya mo, apaan na ka ni, apaya, nagluko dagito yan. Kaslamot oray dagiti papadi tayo. Allah, agsisinupyat da. Ato dagiti mangibaga di kayat na ti kandidato na. Adda mangibaga di kayat na ti kandidato na. Allah, no dadumang ka kaslama. Di pa'y kayat nga denggenan. Di jay kayat ti tunggal maysa niya. Iso ti kunakhanyo unay nga personalan. Dayta panagpili yo dayta panagikampanya kada panagpili alam personal mo talaga di panagpilim siya atem nga mahaang kayo tanangan nyo dayta ibagbagayo tanudad duma dayta ibagbagayo pagbabawyan yun to tanudad duma kakasladala no makiapad da kakasladala isudan ton ti presidente no Lunes uno isudan ton ti mayor no Lunes ang kada adda aminan kada pay nagkuna balbaliwan tayo mat father. Apa yang balbaliwang? For a change. For a change. Kakuna mo, nunalaing ni bakat mo, nunasayat ni bakat mo, padasam nga rin nga balbaliwan for a change. Nunasayat nila kay mo, balbaliwan for a change. Laang tirason mo, kala ko numayat ako, itang tudom, numadi ako, sukatam. Namamata kasi ti asawa, tadi yung to kakuna nga, madibasit ni bakat ko, kuna ka sukatakon ko. Madimat niya. Bagay tiga tagamantana sa uray no wadda pay lang nasukatan. Datayo kami ti bagbagak dito ikala ko dagita ti politics ti lubong ti politics may sala nga aspeto ti biag tayo. Ala apektaran na amin ekonomiya. Adda lubong ti pamati, adda pamilya, kultura, politika. Daytoy makatulong ati pa politics ngam nang apektaran amin makatulong mat ati pamilya ngam haan nga iso nga pure tano dadumamatan kano ag business at adda pay dagitay agkakatrabahuan in black na Facebook kabagyan na in black na Facebook at apan na maapaon tan na maipapilit di kayat na apay amin nga ipapili mo ta kaya mo ta kabsat mo adalan da kano kasi di ko basaam da iti father ko nada kanya ka kinimbagayo nga muno ak di apay nga basaag amo yung nga muno ak maawatak nga rod bobo ako na mo sa kaikanti para pernalya sa mo ibaga nga adalan na muno ak bobo ak nga rod ka bobo ak latan apay na alam mo dumagamin ka di wagas I'm not against any politician wano anyaman ti dagita ibagbagada nga pagkarkarit no daduma ngam dayjay wagas tumat dagiti lideres isumat ti makasael ha nabuyayo dayjay in kwada jay Facebook apaya alag pipin narapal dan dagiti pasurot alag pipin narapal dan dayjay politician ka agkapkapi dalad jay nga relax usto in the end datay tumat laeng ti agbiag uray sinnon to ti agturay makatulong daman ti ekonomiya ti Pilipinas makatulong daman kada tayo ngem datay tumat laeng ti agbiag datay tumat laeng ti mangkita ti pagsayaatan ti pamilya datay tumat laeng ti agkakaaruba kaan ngano nangabak ta kandidato mo si kanto ti kaaruba na agtugaw kanto di palasyon anya ka agraraman. No nangabakan si kanto ti ala nagaduma ka to personal haan kalaki ni si Pablo ni Saulo
makita yu ditoy. Anya ti kunana, kagura na dagiti amin nga Hudyo. Ay dagiti Kristiyano ta Hudyo iso na leader ti soldado. Apan napatayon dagiti mamatikin Kristo, ibagada nga tangdanan da pa yun, o napatayon da dagiti apostolis at tanda lang ibaga ni Kristo nga nagungar. Ngam idinasarakan ni Pablo, ni Saulo, nagbalin nga Pablo, dinasarakan na ni Kristo, igidalan na nga mapan igi Damasco, idinasara, nagbulag isunan, nagdi kabalyunan, nakita na ni Kristo, pinagbabawyan na amin, dahil inararamid na, dahil imunangahan na nga panamati. Nakita na ni Kristo, ay dinamamunan ni Kristo, napatsyanan nga nagungaren, paduyak-yak nan, pinagbabawyan na dahil di matin. Kayso dahil ibagbagan na kada tayo, isungarod nga, no, makapungpungtot tayo, tanangan tayo lat tajingiwat tayo. No, at dakarurod tayo, at the peak of our anger nga kunada, haan tayo agibat ti makadadail kini kabsat apaya into numalpas pagbabawyan to. No marururod ka hanggang ag-decide para kini kabsat mo nga nakaro ta apaya pagbabawyan to. Kano daduma kakasya tayo kaslakin ni Pablo. Kaslatat ta, ala campaign period, nagado dagiti ibaga tayo kadagiti pada tayo nga tattao, ibaga tayo pa amin nga kinademonyo kada amin nga kinako ti taon. Ala, mabalim mga ibagam nga nasayaat. Tabaka kano pagbabawyan to. Haan nga makatulong isong arod na rin. Kita yun ni Pablo ni na inya na ganan. Idinamamunan ni Kristo. Dahil di kay kinadakis nga panang papatay na kadagiti mamatikin Kristo. Mo yun ni Esteban, ni San Esteban. Di pa nakabansag na. Kadagiti agad adal at dan ni Pablo ijay nga kasla nang idaulo nga isot imo na nga the first martyr kala isunat imo na nga nang nangi-command nga mabansag nang ibaon nga mabansag kadagitoy pinagbabawyan amin ni Kristo idi maamammo ay ni Saulo idi maamamunan ni Kristo iso nga daytoy ti daw-dawat na yo met kakabsat no adda ka ditay decision tayo haan nga decision gapo ti unget, decision gapo iti rurod, decision gapo ti dagitoy mapaspasamak iti lubong tayo. Di pungtot tayo haan nga iso ti agturay. Dapat aka amerisen tingitingan. Ito ebanghelyo maikonektar. Anya daytoy, anya ti kunana. Ti haan nga mangkaan ti bagi ken da uminom ti darak awan to ti biag kanya na. Iso nga kuna tayo met kanya tayo oray pay no kuna tayo, umay mo alawawaten ti bagi ni Kristo, komunyon. No haam mo pa'y nga nasarakan, pudpud no nga pan nakasarak ken Kristo, oray ag komunyon ka, kurang to pa'y laeng. Natangsit to pa'y la di puso, nakarit to pa'y laeng, managing bubukod to pa'y laeng nga puso, naturay to pa'y la nga puso, ay pagarup na iso na lati us-usto. Iso nga ti berberuken na dito kakabsat, gito yung ebanghelyo tayo, masapol nga makan tayo, awaten tayo ni Kristo, nga addaan pamati, pudpud no nga pan nakasarak. Tano ti pay la puso tayo ka, da tayo ti maitantanok, da duma ka mailugmok, ay kaawan adayo pay la. Da tayo ti maidaydayaw, ibaga tayo nga datay ti maidaydayaw, ti daduma ka, at dati baba, awan to pay la, hantay pay nasarakan ti pudpud no a Kristo. Uno ti ibaga tayo ka, da tayo tinalintad, demonyo amin nga kalabsat tayo, ay baka nakarkaro pa yung da tayo. Isugarod nga ko na tayo nga, baka haantay pa'y nasarakan ti pudpud no nga Kristo. Baga di tayo pa'y nari na ti pudpud no a Kristo. Iso dito iyaring-aring ni sa, iyarungaing ni San Juan, nga ni Kristo, nga iso ti si bibiyag na tinapay, no maawat tayo iso na, pagbalinan na nga nadalos di puso. Katatang, daytoy, ado ti pagpilian tayo, panagpipili, la para masabayan ko na tayo, makita, ngam na di jay kandidatom ka, managing bubukod, siyaklaan ti maitantan o, di ba nagi kandidatom ka, nakanga to ipagarup na ka, na dakes amin na nakalil, ay baka adamo something wrong mo't ijay.
Iso nga kitaan tayo kasi mo lang puso tayo. Ipagurot mo nga si kalatan tinalintad. Rong da amin. Si kalatan tinasiri. Mono da amin. Ay, baka damo madina. Awampay ni Kristo dito yung puso. Hanarigat pa lang agbyag ni Kristo dito yung puso. Isugurot nga tingitingan. Ida ito talong aldaw. 8, 9, 10. Idaw-dawat ti Catholic Bishops Conference of the Philippines. Kini napingat nga panagkararag. At dalata mo dito tayo volunteers tayo. PPCRB. Ito'y parokya tayo, karkarigatan tayo. Haan tayo, no, daman pilyon tayo. Haan, detay. Agin, endorso ka, dahaan, detay. Ikan tayo, ati karbangan titong galmay sa. Respeta rin tayo, ati ri na titong galmay sa. Haan nga detay. Nga po ta leader ka, tibangiran ka. Kaslama awan ri na dagijay tattao nga kampanyaam kada. Iturong mo, haan na. Agri-nest pa ito tayo pailaeng, Dajay pailaeng, Ikarigatan tayo, ay, sungorti kong kunami ka, alam, makapasakit mo no duma, tamasobraan mo, ti panangiyan bulb dati simbaan, o reda kami kamasaktan mo no duma, at damot pilyon me. Ngam haan, kas diya, nga laday deket, mono la amin, haan, kas diya, kumaapo, o re siya, madihang ko nga, probaran dajay. Awag mo ti yendorsok kidi, awag mo ti iduron ko nasla di dignidad ngay di sursurwang, di dignidad ngay di aw-awisem. Di ngay ri na di aw-awisem makasla daytay maitalmog launay madi. Diyak nga mabalin nga ikas jay kuma. Kayso daytoy mata, ngam no adda ni Kristo kanyada, no adda ni Kristo kada tayo, no adda ni Kristo itigimong tayo, ti puso tayo, rumor lakta ati kinapudno. Uray at kamali ka, at least ni Kristo lakta ti pagibasaram ti kinataong. Ni Kristo lakta ti pagibasaram ti kinatanok mo.